Ikomiti ithi ngenxa yeziganeko ezidlulileyo ayifuni kubetha ngoyaba ichonge abantu abangakhange bafumane iziqinisekiso zokulungela ukuba ngamalungu ebhodi. Ithi nakuba ifuna le nkqubo iqosheliswe ngokukhawuleza, ifuna bonke abagqatswa bavavanywe ngabezobuntlola. Ithi ukuza kuthi ga ngoku i-arhente yezobuntlola ikhuphe iziqinisekiso zabagqatswa abali-17. Is no political intention to stall the process, but it has been a prudent decision by the committee that they would want to have people who have been vetted. Amanye amalungu epalamente ahlabe imibuzo kwixesha lekomiti eqale ngalo ukwenza lo msebenzi nakuba ibisazi kwakudala ukuba liyaphela ixesha lebhodi endala. It's common knowledge that the vetting system is way behind. Thousands of cases where they still have to do vetting. So there's an inevitable delay. Why did this committee not start the process much earlier? Let us just wait for the process to unfold, and after that then we will proceed as such. Ikomiti ithi iza kuchonga amagama abantu abaza kuba ngamalungu ebhodi xa kugqitywe inkqubo yokuba bavavanyelwe ukulungela lo msebenzi. Ndingululama Matya weendaba ze-SABC ePalamente eKapa.